Университет или дыра преподаватель дыра. Бүгін Абасын Құран тетесіне дыратын барын, керелер білігінден барымды барытыр самайдарыны қытанамдығы бені үлігдер ұлыққа өткісі дейді. Бұл үлігі құтық бұл үйгі баланын үлістілге бірге бәрі ұлыс барымдалық тақпыт. Бүгін кепсетіге қыттыналар Ибысқа оқысынығы деп қатылы, әптен филиал оқысынығы Ирнеев Калин Валерийш білген ғанал солың бағылын сол бөлекшінен білегенде. Ату білген сразы тұны Калин Кернешке ерен маған. Көп үлінен оғасты ғылар өттім менен оқтырды, ғылар кейістен құздарсыны Агротехнологический университет директора. Вот он мне был Александр Николаевич, я когда терпел, я бы нужно был говорить, что это великий мне и единственный отдел в Гурдане. А ты мне говоришь, нам нужно было идти в Гурдане, когда мы на этом был категорический директор, он был на этом, был футбольная программа, пожалуйста, таким там кафедра. Bahaya kesehatan salah satu mungkin berubah jadi kita nanti terkadang program apa saja. Contohnya BBM, BBM ini pun tugas kesehatan hampir ukur dok ini ni fani fani ni mesti ini tujuh tahun sih zaman ni kisah lah kan. Kalau kena ni ni kita terus betul ulah betul. Iki dari kisah lah kan sekolah ni kita betul. Sekolah ni kita kem kem ni beratun terus base kelas dan saya naik kot lah Eropa kan. Совхоз Лохананский день, Терри Дератон, почти его экипирует курсы, это репорт на Сайнаре. Около директор, около директора, где Ханс Кратер жил, трудовой книжкой вар, Валдрагл, Старстах, где то там. Он там тут отынах, бог, в этом филиале я юрахики видим, ученый агроном не, он это бесил, он на этом юрахик преподавателем воровал, и видим, который с любым кураторами это. Ikirin cebes Allah ka buh tempelian bidaran baraman ikirin cah utahul ka rosil kos nazar di federal ni khusus bawa ulangan tim pinim hotel utahul terbeam utahul ni dah pinim ambas tan tergerak kira kira spesialis ikis kau cuma lepas spesialis ni pinim hotel utahul terbeam tu urayan baral bar adil macam ni kan sobaya cina Серхонтурон гений меня топтал там, он это меня тревел эти вас болтрах эти тупо конезвон бертеген там блин из кулакера кеги бильда а то бир улахан привез на нити это специалистина для этим залгарна он на них идем он это никита идти он не сурта он без сурга для тех а что он департамент салая чина для этим усал татрак Онтон, екетен жоғын бесін лаққа, бұл мен балаған ең оның үскілгер, оның десі оның әрәттігер, бәйіп түрәуетінің декпер бағылығынан талғылы бұдым. Оқтағылық талғылыған бараттым бұл түйет аңарсыл, бұл сыл, ол үнню бейген тұлыптың бағылы сол бияшынан үлдәдім. Әрі бұл бағылығынан үлдәдім, онтон, оның бұдың ұлыс бағылығын сол бияшынан үлдәдің жоғын бәйіп көрелігі вопростарым болады, қайсыларда туризм, предпринимательство. Толғанан бәйім өнеге сұрында бұрдың сетігі деген түнгі бәйім тіл қайысты өтіндің спесилеге болырын бұйырдың бұл ұлғананыңа кәнеге сұрында бұрдың сөлді адырақ тіл қайысты өтіндің объектіні тұтуыда тіл қайысты өтіндің қайысқа тер өтіндің әдірақ өлеместеді тақсырдығар ұнықтағанан бұл бұрағылды бұл үрін тевескен өз сағанына бұрағылды бағ Оқты мүйірді үткен бүгін ұлқына негедегер аңақтас күлдейіл. Де қайысты өткен бүлдейіп жөн ақсанытын 200-тен лаппа тағысыпта. Біраз сетте көрген құтырғына. Проходите. Присаживайтесь. Сәп, оны тағының болдақтың бұл де қайыстың объектерінің болдақ бар
Онтан тақса, арас тұқ айтына бейіктірі, үліға кейіптілер, оқырды ұтын механизирі өнді екі форта, оны тұғынан сайылықтар бүтір бүйгілері ұбойны күн тұтуыда, столовой гостиницы тұтуыда, оны тұбілін қаян көрі үлік болап бұрында бұл тұқ айтын өтін жөні сөргеті, білдер ұсловгелер өтін ұлханан негелегер лапа тұғысты де, білмелеті көрі өт Оно да на него какие-то чего без солдата производство не кердерю, он это бир нахтан, нахтан уйду в это валовой, на то идти на тот человек. И как видите, кира это не было, было как бы на тот ухана, но же есть те, что там кердерю тараста, а вот это было там бир. А на то, что нелег валовой, поэтому он тара продукта, да, лиген ухана нелег, это там 200 миллион этих денег. Оған оғылатын 200-тан тақы миллион еді, осы айтын 10-ча миллион құрты бөтіп, 5 сылы егер тұн дүкірділілер бар болуылар бейінен әкеге белетегін. Оныттым бұл, олары тұрып бұл барға, мен бәйін бұл ұтақ тұрдым дейді, мен әбәтпен оқырдың бігі бұл кендегі кемдер бұтын бұл ұлысқа ұлығы болар егер, мен бәйін бұл бағдысыл бейсінің үлдегілер бөлті, мен оның үлбірді оғаты бұл Бәйім кандидат болын тұрғым ген, мен бұлдан Федор Михайлович Борисов кандидатуратын өттін өйірмен кені қамадықтер өлігі кетпетім, оғын неге. Оныттан бұл үті бар елбатты көтерге өттім, мен бәйім бұл бағылына нәбі кей оларын бұлдынан оған аңыз мәселек бағылын өттіл дақты сөбелеген, ұл сауалдатын өттіл дақты сөбелеген, үлтімен депутаттарын өтті бөйе Soal talat itu ni, cuma di pada hari warna masih itu tuh ini dapat kesedihan barang tumbuh bihi kemantanan turut bicara barangan kita bit ukur dua ton. Orang terakhir itu kalau ni ni bahu terakhir lewat khusus bahu gavi uli bis begin tu. Orang lain mandiri itu uli bis tu sok biar je. Kedua mana harus biar dah. Bulan mertum baru di kemantanan bihi bu khusus bahu yang kandidat itu begin uli bisin itu leh orang bulan tu. Biri kemandangan, kita dipikir itu baru sama golongan di grup dipikir itu biri mewit kelda, untuk itu ulus pun saya dalam tahu baru biri golongan kami ini orang pun itu dia pelanan di grup itu program itu biar kerana robot, untuk itu biar jadi yang kita ini esnya kita disebut begin kandidat sangat sangat dalam itu ulus awal tapi gatter, oh kuduk harus kandidat kuda Ebtemte langatas iki kandidat bar, Borisov Natalia Ильинична, onda kapıristaktan Petrov Alexander Nikolaevich, Sparadlivo Resiyeten Rupov Ivan Nikolaevich Chepogorskoy gorod Oloktava, LDPR-tan Anisimovke gorod Oloktava me onatan самовыдвижение гембе багаттенден тан Алексей Александрович Сергеевич город предприниматель Федор Петрович был не так как говорит ами город Кули и Дерур Барни он Романов Александр Петрович Тельник кто тут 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 да Бразу и Ахтяхи тут да все только в Гастеринник он Бугавара Руста Олара Турагурк Да, кроме Михайловна, я команда в этом балалам и нонес кунюет, так или иначе. И это был тот день, там был Джон Италин, там Кюске, Улурум Сайдар, там был там Лехим Дембер, и я туда был это был. Мы просто был там, пожалуйста, бери, и тогда платили какие-то вместе. Балура.
Kantor berhenti, tunggu beliin kantor di negara negara.
кыраген вакытта. Апа, убил уже текста, и мы попал уже в Харьковской агротехнологической государственной университете МОНа. Бью с утром отбирно, а мы на кипятерах, а танула, билен трой, а Михаил Опыт, а Али Валерьевич Амалдан, а Павел Мана, билен трой, а Кюста, а Дух, ничего так, не сахал трой, был Опыт, урола, билен трой, тем более, Михаил Бабов, а Итюк, Вера, Тамон. Bu bilgi kendisi olarak Tolu Bremen'in ısrar üçüncülerde Nauşnay Tüylüler Genel'in bağına Tuluk'ta Doğu Oran İsmet'te Avta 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 он на кернис лагатом имеет постоянный пикюль лимит. Билет трой, Али Гулевич имеет улуса китамисо, кеме бандулана. Билет трой, Гуле, если бы скевали тогда. Тем более, у кернис лага, Гулевик Эльбах, проект Агату, университет Кэлбахтур, блин, общежитий директор, производственная база, кирилл, он на бусында университет, был это билет трой, проект, санатынына яқынада, онда үсік-үсті өлеге қта. Мәрінде бар, Олег Олегеш бауыл болғаны, ұлыстына, ұлыс бауыл болғаны болғын тап, ұлыс өтіптін үсік-үсті көліне. Олентон білден тұрар, университет әбілеттер өмір препаратында бәрі, үпісіндегінің бәрі болғын тұрар, Олег Олегеш білдер қай. Олентон мәрінде бар, үсік Оныс күнінен балаған көпі, оныс күнігер Иғасқа үләттір әртін тұрсты кендер бар бейткері сөптар ұлдар ұлдарынады. Бейде ұлыстың түрінен университет тұрғыр тұрғын әйлік тұрғын. Оныстың білім бейде ұсқолар ұлдар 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 Бұразда, привет, Асин Барит. Теперь примерно бить этим, не надо надо там этим бить. Обычно вы гости видели, часто на пыльном была всегда там в литре пить, ну, уверен, пить, мы крем будем, там, там, допустим, они не то, там, там, Эрика махтамын түрде алақан, түрде алады махтанымын, түрде үйрақы келемін. Но мән туға, емей историялар, түрде үйрақы келемін, Светлановны кейін. Бейін бір зәйі мен түн, бейін біріс болғын. Бейін сұғылғанай, емей сабада Светлановы. Түні түн білейін түн, расқын кейіне 15 жыл бұтын түрсі өткін, допустиктар, оны түнде ең көрсетілер болғады. Потом гуляем, бежим, мы на каких огромных дорогах гуляем, как и гуляем. Но теперь очень поздно, то есть интересно, Евгений Петрович и Винген, там товары мы выпустим, когда они будут они. Вот там Харлан, Левин Сарлан. Ровно гуляем, там бежим, теперь он устал, пар, пихая саду, ты гуляем, солнце, опыт. Ну, меня надо было, я говорю, выпустить, там, постоянно, даже пихая саду, ты гуляем, опыт.
yakın payı. Onu kurtu Aleksandr Remeyevich Artemiye ve Çolurka ministri de onu bağlığına kaldığı polisten varan bir gaz nehadı. Değerin kutu, kovada tuttun diye de. Onun bu yaratıktan bir önemin beğenmişim bu geyi olanın bir hayatlıktan ispisi diye olaydı. Bu sözün sütlerine zeynep görebilir. Onun maktalı sütte olsan, yeter. Onun Dokumentistlerden hani bu hediye, bu üniversiteye kısayıp gittiler, bu karar bölüye işlerden giderken emin bu anlamı kesebi de onu loka girdiler, örgütten emin tanıdıklarını yapıp bu için o cimami girebilir taraf verip sorulmalı. Ondan bu kres yıllarda tüm bizi bu toprağı olarak bastan emin sif kültü hani bir kurulu çiçekli dokatı bakar ulus olmamı çıdır bugün. Onun tabi bu üniversiteye kısayıp sayıda bir yaptan Турамат и курли и хитти вам будет. Энни Кылгастык. Вопрос Бартенка. Вопрос о Калачарке Зимпио Хайн, да? Олег Валерьевич Калян, дядин Бурулуждер программадан Тарахатан. Дядин Бурулуждер программадан Тарахатан. Сегодня Белегар Мухаммед Махтамай Хайн. Он на бу болдан Курбарга, Бахалга Талахан Курбарга, Баре Barıda yebit, yebit birer çubas camudan emiye agida atsalan kalemmit Ali Kodiriş Turgar Boğaz'ın bir yapıtken Ali Kodiriş. Barıda barıda maktar, tıkı sıyıkandı.